Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Паянхи ҫутӑ та илемлӗ ҫурхи кун эпир юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра Аделина Николаевна Александровӑна 80 ҫулхи юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл 1939 ҫулти майӑн пӗрремӗшӗнче Мӑн Чураш ялӗнче ҫуралнӑ. Ӗҫчен те пултаруллӑ ҫитӗннӗ, шкул пӗтернӗ. Шел, йывӑрлӑхне те нумай тӳсме тивнӗ унӑн. Ашшӗ Аслӑ тӗнче вӑрҫинче пуҫне хунӑ. Ҫавӑнпа та нимӗнле ӗҫрен те хӑраса тӑман Аделина Николаевна пӗчӗкренех ӗҫпе хӑнӑхса ӳснӗ. Лашасемпе ҫӳренӗ, чул кӑларнӑ, тырӑ вырнӑ, дояркӑра ӗҫленӗ. Виҫӗ ҫул Чулхула облаҫӗнчи Михайловскинче сухӑр юхтарнӑ ҫӗрте ырми-канми тӑрӑшнӑ. Валерьян Александрович Александровпа ҫемье ҫавӑрса икӗ хӗрпе пӗр ывӑлне юратса ӳстернӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Аделина Николаевна почтальонкӑра 25 ҫул ӗҫленӗ. Ял халӑхне хаҫат-журнал, ҫырусене вӑхӑтра ҫитерес тесе чунтан тӑрӑшнӑ. Канӑва тухсан та килти хуҫалӑхра ӗҫлет, мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать. Эпир ӑна пурте юрататпӑр, хисеплетпӗр. Аннерен хакли ҫук тӗнчере. Эсӗ пӗртен-пӗрре. Сан аллусенче пирӗн пурнӑҫ телейӗ. Мӗн пӗчӗкренех юратса лӑпканӑ эсӗ пире те, мӑнукусене те ӗҫе вӗрентнӗ. Ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр сан умӑнта. Санӑн утас ҫулу малалла та тикӗс те ҫутӑ, сывлӑху ҫирӗп, вӑй-халу иксӗлми пултӑр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ҫиҫтӗр. Ачу-пӑчусемпе мӑнукусен хисепӗ, юратӑвӗ санӑн ӗмӗрне тӑстӑр. Сана юратса та хисеплесе саламлаканӗсем, ывӑлупа икӗ хӗрӳ, кӗрӳшӳ, тӑватӑ мӑнуку, тӑванусем, юлташусем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын авкаланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулаттӑм ялан пӗрле. Юратнине палӑртса, ташларсан ҫутса, сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Саламлатпӑр, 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 ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Хисеплӗ юратнӑран передача «Эпир паян юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра, аннене, мӑшӑра, аппана, кукамая, асаннене, хунямапа тӑхлача, ҫывӑх тӑванӑмӑра Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енкасси ялӗнче пурӑнакан Маргарита Николаевна Васильевӑна сумлӑ 70 ҫулхи ҫавра ҫулӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Иксӗлми телей чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, ачисемпе мӑнукӗсенчен пархатар курма тӑхлачисемпе, кӳршӗ-аршӑпа мӗнпур тус-тӑванӗпе савӑнса пурӑнма, Турӑ панӑ кун-ҫула сывлӑхпа ирттерме сунатпӑр. Пирӗн аннемӗр Маргарита Николаевна 1949 ҫулхи ҫу уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Орел ялӗнче кун ҫути курнӑ. Унӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Ҫемьере ултӑ ачаран вӑл асли пулнӑ май тӑхӑр ҫулта ашшӗсӗр тӑрса юлсан аннен хулпуҫҫийӗ ҫине нумай йывӑр ӗҫтеннӗ. Шкулта тӑхӑр класс вӗренсе пӗтерсен вӑл Шупашкара ҫул тытнӑ, ФЗУ шкулӗнчен вӗренсе тухса пир-авӑр комбинатне ӗҫлеме вырнаҫнӑ. 1972 ҫулта Василий Васильевич Васильевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ ача хӗрпе ывӑл ҫуратса вӗсене ӑс-тӑн парса пурнӑҫра ҫынна хисеплеме, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӗрентсе пырса тӗрӗс пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Маргарита Николаевна ӗмӗр тӑршшӗпех комбинатра тӑрӑшса чунне парса ӗҫленӗ Хисеп грамотисемпе тав хучӗсене тивӗҫнӗ, ӗҫ ветеранӗ ята илнӗ. Паянхи кун аннеҫӗм тивӗҫлӗ канура пулин те ӗҫсӗр лармасть. Мӑшӑрӗпе ялта выльӑх-чӗрлӗх усраса, пахча ҫимӗҫ ӳстерсе ачисене, мӑнукӗсене мӗн май килнӗ таран пулӑшать. Аннеҫӗм, сана пире пурнӑҫ панӑшӑн, ура ҫине тӑратнӑшӑн тав тӑватпӑр, ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр, эпир сана юрататпӑр. Аннемӗре сирӗн передача урлӑ Катя Петрова репертуарӗнче аннеҫӗм юррипе саламлама ыйтатпӑр. Ӑшӑ салампа савнӑ мӑшӑрӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗ, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, тӑхлачисем, мӗнпур тӑванӗ, тус-юлташӗ, кӳрши-арши. Ачаран пире ӳстертӗн, чун-чӗре ӑшши парса. Ыррине кӑна вӗрентрӗн, аттепе пире савса. Пурнӑҫра темле те пулнӑ, такӑнман эс хурлӑхра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Ах, аннеҫӗм, савӑнатпӑр, эсӗ пирӗн чун уҫҫи. Чӗрере сана упратпӑр, пулас пурнӑҫӑн тӗшши. Иксӗлми телей сунатпӑр, кам-ши пур санран хакли? Ӗмӗрех чунра упратпӑр, эсӗ пирӗн чи хакли. Ӗмӗрех чунра упратпӑр, эсӗ пирӗн чи хакли. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Хисеплӗ редакци. Юратнӑран кӑларӑм урлӑ эпир хамӑрӑн аннене тата кукамая Шупашкарта пурӑнакан Лидия Егоровна Борисовӑна чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Пирӗншӗн вӑл яланах ырӑ тӗслӗх пулнӑ пулать те. Пире юратать, ачашлать, чун ӑшшине парнелет, ӗмӗрӗпех пирӗншӗн тӑрӑшать. Лидия Егоровна хӗр чухнехи хушамачӗ Майоркина Тутарстанри Теччӗ районӗнчи Чурапан ялӗнче 1932 ҫулта ҫуралнӑ. 1952 ҫулта Шупашкара килнӗ те пир-авӑр комбинатӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта вӑл 30 ҫул ытла вӑй хунӑ. Хастар та маттур пулнине кура ун пирки темиҫе хутчен те предприятири текстильщик хаҫатра ырласа ҫырнӑ. Лидия Егоровна сӑнӳкерчӗкне хисеп хӑми ҫине вырнаҫтарнӑ. Фабрикӑра тӑрӑшса ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ пирӗн хаклӑ тӑванӑмӑр. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та пӗрре те ахаль лармасть вӑл. Тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлет, ҫӗлеме пултарать, ылтӑн аллисемпе ҫипрен темӗн тӗрлӗ илемлӗ япаласем ҫыхса ҫывӑх ҫыннисене парнелет. Мӑшӑрӗпе, пирӗн аттепе тата кукаҫипе Николай Семеновичпа вӗсем 50 ҫул килӗштерсе пурӑннӑ. Иккӗшӗ те пире ырӑ кӑмӑллӑ пулма, ҫынсене хисеплеме вӗрентнӗ, ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Тата нумай ырӑ сӑмаха тивӗҫли те курӑннӑ. Аннене, кукамая малашне те хастар пулма ҫирӗп сывлӑх, ырлӑх, телей сунатпӑр тесе саламлаҫҫӗ Ирина хӗрӗпе Сергей мӑнукӗ. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе ыранччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Тӗнчере.